Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 23. ágúst, 12. sunnudag eftir þrenningarhátíð, þema dagsins lækningin mikla, frelsið í Kristi. Í lexíunni skrifar spámaðurinn: Drottinn Guð réttlætisins, sælir eru þeir sem á hann vona. Þú skalt ekki gráta lengur, hann verður þér náðugur. Þegar þú hrópar á hjálp, mun hann bænheyra þig. Í pistlunum skrifar Páll: Verið stöðug í bæninni, vakið og biðjið með þakkagjörð. Og í Guðspjallinu læknar Jesús krefta konu. En við skulum byrja stundin á því að signa okkur. Í nafni Guðs, Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Heyrum heilagt Guðspjall sem úr Lúkasi 13. kafla. Jesús var að kenna á hvíldardegi í samkundu einni. Þar var þá kona nokkur. Í 18 ár hafði hún verið sjúk. Konan var kreppt og alls ófær að rétta sig upp. Jesús sá hana og kallaði hana til sín og sagði við hana: Kona, þú ert laus við sjúkleik þinn. Þá lagði Jesús hendur yfir hana og jafn skjótt gat hún rétt úr sér og lofaði Guð. En samkundustjórinn reiddist því að Jesús læknaði á hvíldardegi og mælti til fólksins: 6 daga skal vinna, komið þá og láti lækna ykkur og ekki á hvíldardegi. Drottinn svaraði honum: Hræsnarar, leysir ekki hver ykkar á hvíldardegi naut sitt eða asna af stalli og leiðir til vatns. En þessi kona sem dóttir Abrahams og Satan hefur fjötrað í full 18 ár, máttu hún ekki leyst verða úr fjötrum þessum á hvíldardegi. Þegar Jesús sagði þetta, urðu allir mótstöðumenn hans sneyptir, en allt fólkið fagnaði yfir öllum þeim dýrðarverkum sem hann gerði. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Já, þema dagsins lækningin mikla, frelsið í Kristi. Texti dagsins hefst á því að Jesús var að kenna á hvíldardegi í samkunduhúsi. Hann var ekki að tala daginn eða veginn, það sem var efst á baugi eða segja brandara. Hver einasta predikun í húsi Guðs á að fjalla og tengja orð Guðs við hlustandann. Og Jesús notaði meðal annars lækningar á hvíldardögum til að vekja fólk til umhugsunar vilja Guðs. Sá sem veikur á bara eina bæn, að verða heill heilsu. Vera ekki byrði á sínum nánustu, þurfa ekki að þiggja hjálp. Og enginn hafnar lækningu þegar hún býðst. Í Guðspjallinu læknar Jesús á hvíldardegi. Hann var í helgidóminum að kenna og það var ekki þannig að konan hafi komið til Jesú. Sennilega var hún svo kreppt að hún sá hann ekki. Það var Jesús sem sá hana og kallaði hana til sín. Hann læknaði hana óbeðinn og varði hana síðan þegar samkundustjórinn reiddist. Hlýðni við lögmálið sem byggðist á verkum og engum verkum á hvíldardögum átti að vinna gyðingum inn miskunnsemi Guðs. Þess vegna var lækning á hvíldardegi ákveðin yfirlýsing af hendi Jesú. Yfirlýsing að hvíldardagurinn var ekki fyrir Guð. Hvíldardagurinn fyrir manninn. Jesús reif niður múrinn sem lög þeirra og siðir höfðu hlaðið upp á milli þeirra og annars fólks. Múr sem átti að skilja hina útvöldu þjóð frá öðrum.
Með lækningunni var Jesús að segja að kærleiki til náungans og vilji til að veita honum aðstoð, hjálp, er mikilvægari en hin harða afstaða að lyfta ekki hendi á hvíldardegi. En íhugum aðeins, var lækningin verk? Gyðingar máttu tala á hvíldardögum, svo orð voru ekki flokkuð sem verk. Þeir máttu klæða sig, svo það var leyfilegt að lyfta höndunum. Svo að það sem Jesús sagði, þú ert laus við sjúkdóminn, og það sem hann gerði, hann lagði hönd yfir hana, flokkaðist tæknilega séð ekki sem verk. Svo hvað var það þá annað en að samkundustjórinn missti athyglina frá sér og gæti í framhaldinu mist öll völd yfir fólkinu ef það færi að fylgja þessum manni. Því Jesús hafði greinilega marga fylgismenn og mikið vald. Fræðimenn og farisear höfðu einmitt horn í síðu Jesú af þeirri ástæðu. Fólkið elti Jesú jafnvel út í óbyggðir, án vatns og matar, því að það hungraði og þyrsti í Guðs orð og margir fengu lækningu á sjúkdómum eða losnuðu við illa anda. Í Guðspjallinu sagði Jesús að Satan hafi fjötrað konuna. Já, Satan, vegna þess að Guð leggur ekki sjúkdóma á fólk. Hann sakaði mennina hræsni, hvers vegna mætti konan ekki njóta lækningar þó það væri hvíldardagur. Hvar var kærleikur þeirra og miskunnsemi? Hvers vegna samglöddust þeir ekki þegar hún fékk lausn úr langvinnum fjötrum sem hún hafði ekki haft neina von að fá lækningu á? Jesús sakaði leiðtoga gyðinga almennt blindu, að þeir afvegaleiddu fólkið með mannasetningum og að þeir hirtu ekki það sem væri mikilvægast í lögmálinu, sem réttlæti, miskunn og trúfesti. Rétt boðun skiptir öllu máli. Páll postuli sagði, enginn maður réttlætist fyrir Guði með verkum í hlýðni við lögmálið. Guð vill miskunnsemi en ekki fórnir og mun vera trúfastur við trúfasta. Guðspjöllin kynna Jesú á ólíkan hátt. Matteus leggur áherslu á að Jesús sé sá sem ritningin spáði og konungur. Konungur ekki kosinn heldur rétt borinn erfingi. Og Guðspjallið gyðingleg tenging við Abraham. Markús leggur áherslu á þjónshlutverkið og það Guðspjall telja menn að hafi átt að höfða til Rómverja, því enginn hafi áhuga á uppruna þjóns. Lúkas sem Páll postuli telur upp í Kólosabréfinu með nöfnum heiðingja segir okkur að Lúkas hafi ekki verið gyðingur. Lúkas hitti ekki Jesú, en hann skrifar Guðspjallið eftir að hafa farið vandlega yfir vitnisburði annara og hann leggur áherslu á hinn fullkomna mann og frelsara, afkomanda Adams. Fræðimenn telja að Guðspjallið hafi átt að höfða til Grikkja sem aðhylltust heimspeki. En Jóhannes kynnir Jesú sem persónulegan frelsara hvers og eins og son Guðs. Það skrifað til allra sem vilja trúa og vilja láta orðið leiða sig til Guðs. Guðspjall dagsins úr Lúkasi og í Kólosabréfinu skrifar Páll postuli að Lúkas hafi verið læknir. Það útskýrir kannski hvers vegna það Guðspjall segir svo fallega frá fæðingu Jesú og fjölda kraftaverkalækninga. Strax í 1. kafla segir Lúkas frá kraftaverkinu
þungun Elísabetar, móður Jóhannesar skírara, og málleysi föður hans vegna vantrúar hans. Í Guðspjallinu rekur Jesús út illa anda, læknar móður Símonar af sótthita, læknar líkþráa, lamaða, blinda og heyrnarlausa og reisti dána upp til lífs. Hann þurfti ekki að vera á staðnum eða snerta þann sjúka, því hann læknaði jafnvel þann sem var langt í burtu. Þegar farisegar og fræðimenn settu út á að Jesús og lærisveinar hans borðuðu með tollheimtumönnum og syndurum, þá notaði Jesús læknisfræðileg rök. Ekki þurfa heilbrigðir læknis við, heldur þeir sem sjúkir eru. Jesús var hinn fyrsti læknir án landamæra, en í Guðspjöllunum eru nokkrar frásagnir af því að Jesús læknaði fólk sem var ekki gyðingar. Og fleiri frásagnir eru af því að hann læknaði á hvíldardögum. Sennilega læknaði Jesús alla daga vikunar, en þegar hann læknaði á hvíldardegi fundu farisegar og fræðimenn að því. Og rök þeirra voru að þessi maður væri ekki frá Guði, fyrst hann héldi ekki hvíldardaginn. Mannfólkið er ólíkt og misjafnt hvað höfðar til okkar. Á dögum Jesú áttu fátækir allra síst von lækningu á sínum sjúkdómum. Og segir Guðspjallið að allt fólkið reyndi að snerta hann, því að frá honum kom kraftur sem læknaði alla. Það eitt út af fyrir sig er eitt stórt kraftaverk. Við þurfum að segja okkar lækni hvað er að, en það þurfti ekki að segja Jesú það, trúin á lækningu nægði. Já, þema dagsins er lækningin mikla, frelsið í Kristi. Heilbrigðir þurfa ekki læknis við, sagði Jesús. Ég er ekki komin til að kalla réttláta til afturhvarfs, heldur syndara. Þarna leggur Jesús að jöfnu að vera heilbrigður og réttlátur, andstætt því að vera sjúkur og syndari. Heilbrigðið er því ekki tengt líkamlegu ástandi, heldur afstöðu mannsins til Guðs. Enda sagði Ágústínus, kirkjufaðir á 4. öld, að synd væri ekki athöfn, heldur afstaða. Guðspjalli fjallaði lækningu konu sem hafði verið kreft í 18 ár. Hún sá aðeins jörðina sem hún gekk á, en gat rétt úr sér eftir lækninguna og séð himininn. Samkundustjórinn sá aðeins niður á blöð reikningarinnar. Hann sá ekki himininn. Hann sá lækninguna sem brot á reglum, en hún sá Guð að verki. Að vera heilbrigður á líkama er ekki það sama og vera heilbrigður gagnvart Guði. Hin eina sanna lækning sem Jesús boðaði var sinnaskipti sálarinnar, að taka á móti góðu fréttunum sem að hann færði þeim, frelsun af náð fyrir trú. Það er lækningin mikla, það er lækningin sem er eilíf. Opið hjarta tekur við boðskapnum og Jesús notaði læknisfræðina til að lýsa þeim sem hafna honum, að sjáandi sjá þeir ekki og heyrandi skilja þeir ekki boðskapin. Notum því skilningavitin til að uppgötva kraft orðsins, mátt bænarinnar og kærleikann í boðskapnum ríki Guðs. Leyfum orði Guðs að gera okkur frjáls. Drottinn blessi þig og varviti þig, Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur, Drottinn upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesú nafni, Amen.